Kardom. Kadokave neli kachinghon Karbi kurpho arat aphan pini labangso achatai mate Doctor Sexy pu YouTube channel along pen neli lam ithe theni ning aklong alam kadokave le arjumo meme kali pu voiphit seta neli ning aklong alam kachethanji aphansi neli alangliphan hanglo. Lasi labangso channel along pen kelang atum aphan seta neli kero pilo. Lasi neli jasemet ke neli kaningje damji kangtung alam abangke lapu helo. Ili Karbi akhei atum tirim tiram pu do. Labangso tirim tiram ke a-ove tin nangthun tin ta kenangsot. Lasi jasemet non jo pining ningkan 2023 aningkan an pen ilitum ako chingthum damthu lonang. Ningkan 2023 pen non a-ove pen ako ha aphi an ingthum damthu lonang, itum chejot dam kepho an. Lasi halabangso itum kepho dam unchit adim an abangke pahalo tirim tiram. Karlitang a-ove ove do-olo. Teobon seta ahok atirim tiram atum komat ma, lapen kololo ma puke neli mata lakha un-e pen lakha dunlap thekthe. Seta riso a-ove lapen riso aterang, riso asong, riso asangho jo aphrang pen pirthe arnam riso atum aphan keparai kepakomji, riso ejang atum along, riso nimso atum along kepachelangdunji aphan lun tomo lapen lamkan angbong anta ahokpet angthun kepavangjirji, mo pirthe kangtang longle kangtang ta kapapachephemphu thip longji aphan. Ha arnam pharo atum pen ahir adat nangkepaklo binong ingthum dam-ik lonang, chethan dam-ik lonang. Halabangso ahut Karbi ili kopisi keklem nangji ma, kopisi kedam nangji ma, kopusi kachethan nangji ma, ilitum chechinine detlo. Bonta ilitum ta khei kangthim pusi arnam abang ikithip ikitheng ahut ta ikelakha pinak apotsi bang ahok ako kangjinso dosi alanglitum arje mate alanglitum asomar ako pirthe nangtoi thulo. Lasi pirthe nangketoi ke do-o tema a-ove ove do. Seta riso nimso atum along nangkepatum rapji, nangpani rapji, nangpaklem rapji, nangkepadam rapji, latum ahok akam kepeklemji aphan nangkepacherap, nangkepachetodun ke a-ove ove ta nangtoilo. Klengsarpo dak pirthe nangcholo, klengdun nangcholo. Jo, lapusonsi ho labangso arni penta riso asong atum, riso asangho atum bang piloma pini arni anta itum aphurkimo kevirvedet. Lapen aphurkimo ingthirjir pen kedover ke Arnam arni ahirjume bang Arnam aning kangsam pen keklem kedam thek apotlo. Ahok non akai along anta ahok li keklem kedam pulo tangte, ahok aphan pulo tangte, thangta alanglitum aphan patiptap un-e, lapen thangta alanglitum aphan pabontap un-e. Athe kopilo? Kepabon abang le do seta kehek abang doji. Kapanglu abang, kapachinglu abang le do ta kecham abang doji. Athe alanglitum ahokpet si keklem pulote, itum along pen kachi-utang tirim tiram atum bang nangchelangdun lor. Lapen halabangso tirim tiram ahemphu arnam arni atum ta bang pirthe si kaita nanglang lorlo. Kopi koson nangji ma pu. Lasi varleng varlong ta riso ejang atum ani, riso ejang atum aphan nangkepalangdun, nangkeparai nangkepakomdun aphanlo. Varleng klengsarpo, varlong klengdunpo. La halabangso akai ahut ta riso ejang atum aphan keparai kepakomji aphan. Adunthu pen penang an ove aphi abang puke monit atum pindeng sumpot lapen kelun kekan lapen kachingki kachethan amoton arji dingklui an alam lo pa kachitengne ason dokokji pusi longdu klengsarpo chidu klengdunpo ta pirthe nangtoilo. Lasi lahai alanglitum akai alam mo chethan damlote, itum Karbi Karbak along ke ning donojin binong. Lasi halahai alanglitum akarjong pini arni ta bang nanglangdun lor. Alanglitum nangcherap nangchetudunji aphan, monit atum aphan ahokpet akeklem kedam atum aphan ke amang along chetongtong. Mangmun along pen non puta chetongbom la. Tebon seta labangso keklem ahok ave, bihok ave, ot langno pen kecheparideng pon pen, kacheparising kache-en pon pen akeklem kedam atum along ke abang kereng ketheklongji ke aphi alam lo. Mangmun along ta alanglitum aphan chetongtedetji. Kachinghon korte, pipo aphurun, lapen phisar phusar aphurun atum, lapen non korte mumar atum, ingjir atum, la kadokave lahai alam aphuthak ning chibi peme nangji. Itum khei jongjong kali, itum khei kangthim Karbi Karbak pulo tangte. Lasi pini arni an ta neli ahokpet kachini, riso asong atirim tiram pu ke neli ke non penang an ove angbong pen abang ke atirim tiram ke do-o. Riso akai, riso asong atum, latum atirim tiram ke do-o lo, athe dambomlo, akai dambomlo, dak pirthe pen kachi-otang dopiklo. Tebon seta neli ahokpet atirim tiram kelong dam abang ke, la ingthun hini ove hini abang ke, lake arnam arni pensi nangketoi binong. Nangtum hadak pirthe damnon. Lapuson le klem damnon pu nangkeklem nangkedam pen monit atum rengdok rengni-i, ning arong bohong kedo-i ke pini arni ta alamtang alampor ta virvedetlo. Lasi ajat ta aron henlo, arnam, aron alongsi arnam dolo, arnam pen chetongji, arnam pen chingki longji nangji le pu tangte, arnam pensi kachingki vekji le pu tangte, aron alongsi do nangji. Arnam konatsi kedolo? Aron along. Arnam ke nahok ta dolo, puvoiphit ta arnam ke kachetong nangji konat lo? Aron along. Aron aphan kroinon ajat ta jokpo. Christian atum pudamlo. Jisu si kepu pulo, nephan kroinon, nangtum kejok longji. Neli ahin pen ta arnam kali tema arnam alam karjulong pensi pangbar damlo. Monit atum kejoksi kelong nangji, keme kechoksi nangji le pulote aron along le donon. Aron along kedo henlo kejok kelong. Lasi aron along do nangji. Bonseta non akai ke aron along kedo lapen aron akam keklem atum phere nangkoklo, pepolo. Aron re atum dokok ke jo. Lasi aron akam keklem atum aron re aphansi phere nangji non apor ke. Aron re asong. Pule ke chingnek alam ta nangnaklo, neli ta matha damle ma ingnek khuklo. Aron re asong do-o apot, aron re asong dokok apot, aron re keklem abang do-o apot non ke aron akam keklem atum aron re aphansi phere nangkoklo pu akai nangleroklo jo non apor. Sita korte lapen ingjir atum, ilitum aron along ke aron re atum aphan kaphere pen ajok, aron atum abang ingsamri ke heno. Kangsir kangchapji atum ta ingsir ingchap peme peme non. Bisar kendar nangji atum ta ahok aron pen bisar kendar non. Athe ilitum along tirim tiram nangcherap nangchetudunji, tirim tiram kecherap kachetudun pen ajoksi arnam arni, ho angsong, arnam abang kaita jopan atum elang dhonor. Alanglitum itum erap itu vegi. Itum si aron akam klem, aron alam ningje, aron along do pulo tangte arnam ilitum along dopo. Sita aron re, aron along dodundedet le pu tangte lake arnam pen kachetongji kali, hala aron re atum along pensi chetong chingkidun nangkok. Lasi aron si arnam henlo. Arnam lo, aron lo. Arnam isi ang-ang nangbipi tanglo, ang-ang along an do nangji. Lasi pirthe ke akam kele ke kam ak sudak. Pusi ephong ke kam ajuk ansi kam chot nangji. Lapen ang-ang do, ang-ang ansi dam chot nangji. Lahelo. Korte lapen ingjir atum, lasi jasemet abang ke non neli kepajutsi kepudamji. Pini non neli ketotbor ke arni an, aningkan an langdamlo pulotangte ningkan 2000 ra pini ningkan 23. Aningkan anlo jo, pining ra nangle-etlo, anke pining jo non labangso chiklo ke pilama arnisi along abang asap o ilitum Karbi akhei atum abang ining chi-oi meme mate asap o chijinso meme nangdokok. Amatsi nangkeklang adim along pen neli pudampo. Neli ahin pen kaningjeji lapen kamathaji alam abang ke KSA atum ta ning oi nangne, APHLC atum ta ning oi nangne, BJP atum ta ning oi nangne, Congress atum ta ning oi nangne. Jo, pi apo ning oi nangne pu neli kepudamji alam abang ke pu helo. Chimi anglur anvet amek mate alam ke bang arpum pepho nangne. Si Gursing Timung lapen Thongson Rongpi alanglitum banghini angbong kopine dokok ma pusi neli pudamlo. Gursing Timung chokchedetlo tanghai mene. Sita alangli Thongson Rongpi diya un-edetji ma? To diya un-e nang. Sita nanglitum charvolo chingcheklo pu aphi sitame anerlo apor do. Lapen open athanlo aron alongle do pu asonte thang alam un-edetji apotlo. Hadak rong asar do, rup asar doji. Majok arong ta rong asar ave arong pupu pilo. Hadak pangri abang doji, pangdon abang doji. Hadak ta kethe doji, keding doji, kachini atum doji, kethe atum doji. Alanglitum pen lam kethe kethe charju ra, chihudi chipusi ra, pi alam lo ma, pi akilo ma pote. Halabangso Gursing Timung kedo arong asar ta alangli ta kepime kechokji aphansi bor-idunpo. Lapen lam kam hita pekengdunpo. Ante labangso apor ta en-edet amatsi Thongson Rongpi alangli asap o kabuhur dam nangnaklo. Lapu-an chot jo. La-an le alanglitum klemdet pu asonte Gursing Timung adai ta dak amatsi theklokpo. Lapen hala ilitum akorte Thongson Rongpi ta dak amatsi alam ta jutkokpo. Non lapu-an ilitum kachesorsar morsar, lam kachehoi, lam kachepachandun. Lapulo Vijeng vachok, Thanglong vachok, puji di. Diphu Lumbajong rung thukoklo non abang kejong kejong. Kecheng dam ko ke ning oi meme amatsi alam abang the-olo. Lasi la kadokave asong ta ning oi nangne, kachepangsamji aphan bor-i nang. Pilama kachepekeng aphan bor-i nang. Itum khei longri longpat. Bang kedongsit, hako pen kedongsit ta non puta padongsit bomlang pote kopuji lang ma. Hako pen ta ilitum Karbi atum ke. Lasi ilitum amen ta Karbi pulo. Ngajar le pu ta ilitum ke kachepibidun loksi kedolo. Bihek, kachepibihek pensi itum kedo. Lasi amen amun ta itum ke Karbi pu chi-irun ta chokdun chet nangnaklo. Lapu-an kachipibidun, chipibidun thu-ong amatsi non abangke lang-ingot. Ilitum alongri, itum alongpat. Bangsi nangpalongri ronglo, bangsi nangpat ronglo. Jo lahai ilitum chematha-ik lonang. Lapusi non kevangji, la ilitum MP election nangdoji. Neli ke la jok tu ta pupe, la jok tu ta pupe, la jok nangji ta pupe. Sita kethekser, kachini peme amonit ning kachethe, koson pensi ning kachethe nangji ma, la munthi arsik ra. Ilitum a Karbi longri, ilitum ahok ning kangsam monsam kedo longji aphan ingvai peme peme pensi ilitum non kevangji arni abangke kethe ding kachingvai apor nangleji. Halabangso kilit arni abangke itum munthi peme peme pen le, labangso non MP election jokdun rong lonang. Athe ilitum lapu kacharvo seroi pen lok ke ilitum a-state ta long un-edetji lapen ilitum a-state ta kemang plengpledetji. Neli to lam ke ningje damte dolo si apha ilitum me pelo ma, Warleng Warlong lapen Longdu Chidu atum akai along pen langdam pulote halatum ta riso ejang atum aphan kepeme kepechokji. Laso aphansi pirthe nangtoi. Alangtum aron si klemthip, lapen aron alongsi dothip. Aron along dothip pen ajoksi arnam arni ta alanglitum along dothiplo. Lasi non kejaponji ariso asong atum, riso asong atum keklem nangji aron ateng ke lapu helo. Rong rup kepeklar nangji ke riso nimso atum ave te rong rup klar un-e. Rong rup keklar nangji lapu tangte riso nimso atum jongsi ave lapu te klar ta thekthe lapen arahi ta ave. Korjang kave, risomar kave arong ke ingsamri ingsamdem. Alanglitum pensi aluk kedo. Lasi nahok maithai along anta riso nimso atum ave lapu te ingsamri ingsamdem ason aluk ave. Lasi korte lapen ningje atum KSA pu, non ke KSA pusi itum chi-irlo. Hako pulo tangte jirsong asong pen jirdunde ta riso asong pusi do. La jirdunde atum anta, atum ta asong lo, asangho lo. Lasi pini itum Karbi kurpho arat atum sita, labangso non ke KSA pusi ilitum chehanglo. Laso bangso KSA atum ke jonghe ta kam langno keklemklelo pusi neli ta ningthe damlo. Lapen la kam langno keklemlo, konane kachechok, konane chetheng, konane chington, konane chingthi dolo pulo tangte alanglitum ke lake KSA a-group kalilo. Kopine kopine pen tahai a-group tahailo, hala abangke asangho tahailo. Sita la KSA pu binong abangke ahoklo, lake klemkle, lake khei amoi arbung. Mane ilitum phisar phusar pen ta chethan chimum riso ejang ke lake ilitum pilama ebang arpum. Karjap ilon ke la emoi arbung le ave te arjapji. Lasi earbung lo, earphe lo, langdam pulo tangte. Ehem lo, eri lo. Esomar henlo, risomar lo mati. Lahenlo le ke emoi arbung lo. Mati asomar ta arnisi ako ke pariso po, ilitum ta pariso lo. Lasi riso asong atum aphan ke hako mena ning achethe do. Lapen alanglitum ta aman apeng ta do. Pini arni ta lasi aman apeng ta pinangji. Alangtum kelong nangji aman apeng ke lahelo, melur lo. Kaiketa ekepeklarji ke alangtum anchot lo. Churu lo, lasi non kevangji abangke, lasi non ke asong do, hako pen ta asong abangke avedet apot pen neli pudam tengne talo, asong ave hako pen ta. Isi asong ta asong lo, riso asong ta riso asong lo. Lahelo. Lasi non jokai ilitum konane Inglongpho KSA tangho, metheng tom tangho. Pu lake monit atum non keklem hedi Karbi kurpho nangji ma, kurphli nangji ma, kurthom nangji ma. Ba halaso ove halason lapu keklem thap akam chot lake. Jasemet ke itum ke ahokpet abangke Karbi kurpho. Karbi kurpho ariso. Karbi kurpho ariso asong. To lahai abangke thengdalo. Sita hala ko pini pini pensi labangso amen amur nangchi-ir thap. Lapu tangte lake aron along nangkedoji kalidalo. Lasi aron alongsi kedoji lapu te itum ke Karbi kurpho kachingrum pensi isi abangke riso nimso pu pudamlo, halabangso riso asong pu pudamlo, KSA. Halaso ahut ke lapuson lo, ikitiki piji kephong piji penang an cholongji ma cholongle ma. Riso asong jir kedam atum jongsi nangphan krevele pute, rong ke kecho kejun, asap katortar doji pu sako ta pu. Son thaksi non KSA atum ta, nangtum lo kacharli asong, kacharli jongsi nangphan krepivele pute, nelitum abang kesar atum hem nangle pipile pupu atum abang ke, ike chonghong pangtar re anchotpo. Lasi chonghong pangtar te daji nangtum aphan nangchonghong pen itum ta, arnisi bak ani omi cholongji aphansi nangchonghonglo. Lasi nanglitum nahok do atum nahok dam atum sitame, nangtum lam samlang dok meng chingrum kachingsom thuji, ilitum ametheng tong kaike kekarverji, ilitum ametheng tong kekarverji aphansi neli. Itum jasemet ke ilitum Karbi kurpho ariso ejang atum aphan. Mate, itum a KSA, Karbi, KSA pu an aphan abangsi neli ke. Only la KSA amen pensi neli alanglitum aphan choningrilo, nelitum aphan nangpachonghong nakri non, nelitum sar, student ta keno ke sar apor, kri ta ke kri apor, neli somar mata KSA lo dolo. Apotsi la hem nelitum nangchonghong, nelitum na, nangtum mo nangchele. Nelitum ning arong pen kedo longji, kecho longji aphansi nelitum ke tovar nangcholang dinglo. Lapu-ansi lamthe ingtonkoklo. Kardom.